Take
Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia sancti evangelii secundum Luca. Glory to thee, Domine. In illo tempore dixit Iesus discipulis suis, nolite timere consulus rex, quia compacui patri vestro dare vobis regnum. Venite quae possidetis et date alium asinam. Facite vobis saculos, et non veterascum, et saurum non deficientem in celis. Quocur non appropria, neque tinea corrumpit. Ubi enim thesaurus fester est, ubi et quo vestro merit. Blessed be Christi. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. In virtute tua Domine, laetabit virtus, et super salutare tuum exultabit.
Thank you.
Pater Filius Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobis cum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi Domine. In principio erat verbum, et verbum erat apud Deum, et Deus erat verbum, hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt et sine ipso factum est nihil quod factum est. In ipso vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae eam non comprehenderunt. Fuit homo missus ad eo cui nomen erat Ioannes, hic venit in testimonium per iberitibum in eot homines credet in pedulum. Non erat ibi lux, sed ut testimonium per iberitibum in eot. Erat lux vera, quae luminat omnem hominem venientem in hoc mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, mundus eo non coniovit. In propria venit, et sui eum non receperunt. Quod potautem receperunt eum, et iteis potestatem filios Dei fieri, isque credunt in nomine eius. Qui non ex sanguinibus, neque ex voluntate canis, neque ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et verbum parum factum est, habitabit in nobis. Filimus gloria meus, gloria quasi unigenitia Patre, plenum gratiae veritatis. Deo gratias. Sacred Heart of Jesus. Have mercy on us. Most Sacred Heart of Jesus. Have mercy on us.